Уе хорз национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы гранттӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн фӕрӕзтӕ дӕтдзысты куыд горӕтаг, афтӕ хъӕуккаг скъолатӕн дӕр. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый нӕ программӕйы. Хъуыды кӕнын, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн номарӕн фӕйнӕг байгом кодтой ӕртынӕстӕм скъолайы мысӕн мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕрджытӕн сӕхи ӕвзӕрст 59 мин адӕймагӕй фылдӕр схъӕлӕс кодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕй, кӕцытӕ хъӕуы саив кӕнын, уый фӕдыл ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц Федералон программӕйы фӕлгӕты бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ цы скъолатӕ ӕвдисынц, уыдон регионы сӕргълӕууӕгӕй райсдзысты гранттӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта Сергей Меняйло хицауады аппаратон ӕмбырды. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ уыцы нысанӕн рахай кӕныны фӕткыл. Гранттӕ дӕтдзысты куыд горӕтаг, афтӕ хъӕуккаг скъолатӕн дӕр. Ӕмбырды ма ныхас кодтой паддзахадон программӕты райрӕзтыл. Фембӕлды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры цыртдзӕвӕны бакомкоммӕ цы арӕзтад райдайынмӕ хъавынц, уый фӕдыл дӕр. Поднимите всю хронологию. Да, и поднимите, значит, документально, чтобы мы все, мы понимали, что там происходило и что на сегодняшний день происходит. На такие, значит, там надо смотреть, да, есть юридические вещи, а есть морально-этические вещи. И вообще надо, это касается всех руководителей органов власти, да, вот, и местного самоуправления в большей степени. Даже если какой-то земельный участок находится у кого-то в собственности, да, это не значит, что он может на нем делать все, что посчитает нужным. Цӕмӕй рох ма уой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонтӕ Цыхуырбаты Роланд ӕмӕ Кирилл Андреевӕн номарӕн фӕйнӕг байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы. Кадджын мадзалы архайдтой ӕфсӕддонты хиуӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕмкъласонтӕ, сӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Сӕ ном сын ссардтой иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой патриотон зарджытӕ. Радзырдтой ӕфсӕддонты ӕхсардзинады тыххӕй. Дыууӕйӕ дӕр сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕй. Мадзал бацӕттӕ кодтой цӕгатирыстойнаг ӕфсӕддон историон ӕхсӕнады ӕххуысӕй. Ацы мадзӕлттӕ хъӕуынц скъоладзауты. Абон цас фылдӕр базоной, уыйас фидӕны фылдӕр истори адӕтдзысты ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн. Очень тяжело подобрать сегодня слова, очень тяжелый день. Сегодня было очень много гостей, были родители этих ребят. Все сказали очень много важных, поддерживающих слов. Но единственное, что я могу обещать, что память о наших мальчишках, о Роланде и Кирилле будет жить в наших сердцах до тех пор, пока будет существовать школа. Афӕдзы хуыздӕр ахуырдзауы сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы. 60 скъоладзауы хуыздӕр суӕвыныл архайдтой фараст номинацийы. Уӕлахиздзауты кадджын уавӕры дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй фӕнысан кодтой гимназ «Интеллект-ы». Конкурсы архайджытӕ ӕмӕ уазджытӕ концертон программӕйӕ бахъӕлдзӕг кодтой республикӕйы районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Сывӕллӕттӕн арфӕ ракодта регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм конкурсты руаджы скъоладзаутӕ разӕнгард кӕнынц сӕхи хуыздӕрӕй равдисынмӕ. Впервые Министерство образования проводит конкурс среди лучших обучающихся нашей республики. Отмечу, что конкурс проводится по 9 номинациям. 60 обучающихся из разных районов нашей республики приняли участие. Конечно же, с учетом того, что осенью у нас начал функционировать Центр выявления и поддержки одаренных детей, сейчас у нас есть возможность сопровождать этих детей. И надеюсь, эта работа будет системной, и Министерство образования дальше уже в сотрудничестве и с Комитетом по делам молодежи, Российским союзом молодежи будет развивать это направление. И для наших ребят, для нашей молодежи будут создаваться хорошие, качественные условия. Нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнынц горӕты ӕнцонвадат цардархайды федералон программӕ. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны онлайн хъӕлӕс кӕныны руаджы ӕвзарынц, ӕхсӕнадон бынӕттӕй тынгдӕр базилинаг кӕцы у, уый. Цы бӕстыхай рамбула, уый саив кӕндзысты фидӕн азы. Мадзал архайдӕн нӕ регион ахсы фыццаг бынат. Ныридӕгӕн сӕ хъӕлӕстӕ радтой 59 000 адӕймагӕй фылдӕр. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл центрон парк у Цӕгат Кавказы ӕппӕты рагондӕр, хауы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм. Ацы бынат бирӕтӕ нымайынц баулӕфынӕн иттӕг хорз раныл, фӕлӕ цӕрджытӕй се ппӕт уыцы хъуыдыйыл хӕст не сты, бамбарӕн дӕр сӕ ис. Скорее всего, я бы добавил туалеты, потому что не раз замечаю, ко мне подходят туристы и спрашивают, как мне кажется, стыдно, чтобы к Костину подходили и спрашивали. И я им отвечаю, зайдите в ближайшую кафешку. Мне кажется, это стыдно. Хотелось бы, чтобы еще, ну, больше скамеек, мне кажется, и для молодежи что-нибудь в парке, что поставили, потому что, ну, нету мест для молодежи. И не только в парке. Надо немножечко сделать побольше мусорок, потому что их как-то мало в парке. Тут приятно гулять. Вот. Но единственное, наверное, мы часто ездим на велосипедах по утрам, и вот именно в этом месте не хватает спуска. Ну, вы сами видите, да, вот какой-то вот не такой спуск. Еще бы, конечно, побольше зелени, побольше цветов. Ныртӕккӕ алцыдӕр аразгӕ у цӕрджытӕй. Паркмӕ базилдзысты, кӕд онлайн хуызы ӕвзӕрстыты ацы бынат фаг хъӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кӕна, уӕд. Ӕдӕппӕтӕй саив кӕнын цы бынӕттӕ хъӕуы, уыдоны номхыгъдмӕ Цӕгат Ирыстоны бахастой 59 хӕдзары кӕрты ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Фӕйнӕ ӕхсӕз Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы районты, ноджы ӕртӕ та ма Горӕтгӕрон, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты. Ӕппӕты фылдӕр базилинаг бынӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис Дзӕуджыхъӕуы. Нӕ горӕтӕй ӕркасты архайы 32 объекты. Онлайн хуызы фылдӕр хъӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кодта фӕскомцӕдисонты парк. Нӕ республикӕйы ацы ӕрдзон бынат ахсы 100 гектармӕ ввахс. Базилын ӕм кӕй хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ныртӕккӕ парк хуыздӕр уавӕры нӕй. Афтӕмӕй дзы ӕппынӕдзух бирӕ адӕм фӕулӕфы. Уымӕн ӕмӕ ма йӕ разы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕй уӕлдай ис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Газоны тоже, конечно, систематически нужно косить. Это делается, быть может, один раз в сезон, но учитывая тот факт, что дожди у нас в последние годы идут очень часто, особенно весной, вот этот период, и вы вот можете наблюдать, насколько высокая эта трава, сырость. Тоже освещение, чтобы сделали здесь получше, потому что очень темно здесь бывает. Парк, если честно, в последнее время стал выглядеть очень неухоженным. Фӕскомцӕдисонты парчы хиирхӕфсынӕн ӕнӕмӕнг хуыздӕр уавӕртӕ скӕнын хъӕуы. Фидӕн аз фӕзындзӕн фадат ацы бынат барӕсугъд кӕнынӕн федералон проект Горӕты ӕнцонвадат архайдмӕ гӕсгӕ. Ацы проекты ӕххӕстгӕнгӕйӕ иннӕ аз базилдзысты нӕ республикӕйы 40 бынатмӕ. За этот период необходимо благоустроить, ну, те целевые показатели, которые федеральным центром устанавливались. Это 225 общественных территорий и 413 дворовых зон. По итогам 2022 года, значит, уже благоустроено 144 общественных территорий, ну и 379 дворовых территорий. Целевые показатели у нас по данному федеральному проекту выполняются с определенным перевыполнением. Ӕрмӕст фӕскомцӕдисонты паркыл схъӕлӕс кодтой 4000 адӕймаджы. Хъӕлӕс кӕныны фадат ис 31 маймӕ, 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уый тыххӕй ӕхсӕнадон бынат равзарын хъӕуы сайт 15 стъӕлф город среда стъӕлф руйы. Биджелты Берта, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Социалон фонды республикон хайады афӕдзы райдианӕй автоматикон системӕйы фӕрцы СНИЛС-тӕ радтой 2000 ноггуырдӕн. Сабиты ныййарджыты сӕхи курдиат дӕттын нӕ бахъуыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы июнӕй сывӕллонӕн сӕрмагонд хыгъд гом кӕныны хъуыддаджы курдиат дӕттын нал хъӕуы. Хъӕугӕ информаци ӕрвыст ӕрцӕуы паддзахадон лӕггӕдты порталы мады хи кабинетмӕ. Сывӕллоны райгуырды тыххӕй граждайнаг уавӕры тыххӕй арӕзт реестрӕй социалон фондмӕ информаци куы бацӕуы, уӕд. Кӕд ӕмӕ ныййарӕг паддзахадон лӕггӕдты портал йӕхи нӕ бафыста, уӕд СНИЛС базонӕн ис социалон фонды фӕлхасгӕнджыты службӕйы, кӕнӕ та бирӕвӕрсыг центры. Бацӕуын хъӕуы паспортимӕ ӕмӕ сывӕллоны райгуырды фӕдыл ӕвдисӕндаримӕ. Фӕдзӕхстады бӕрӕггӕнӕнтӕ ныййарджытӕн ратдзысты уыцы бон. Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты скуыстой нуазыны доны фонтантӕ. Сӕ иу ӕвӕрд ис Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ хӕстӕг сӕйраг паркмӕ бахизӕны. Дыккаг Дзанайы-фырты ӕмӕ Сабырдзинады проспекты тигъыл. Сцалцӕг сӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы водоканалы филиалы специалисттӕ. Нуазыны донимӕ фонтанмӕ сӕвӕрдтой Жуковскийы номыл сывӕллӕтты парчы дӕр. Ӕз ахуыр кӕнын Гагауийы ӕмӕ уарзын тезгъо кӕнын. Мӕ тӕвд бон дон аназын. Тынг ӕхсызгон мын у, паркы кӕй сӕвӕрдтой назӕн дон. Гуырӕнбоны арфӕтӕ куырыхон хистӕрӕн Суворовы номыл училищейы курсанттӕ ӕцӕг парад бацӕттӕ кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Пагӕты Алыксандрӕн. Хъӕбатыр ӕфсӕддоныл сӕххӕст 98 азы. Кадджын цыдӕй курсанттӕ рацыдысты, ветеран кӕм цӕры, уыцы хӕдзары кӕрты. Ӕфсӕддон ӕгъдау куыд амоны, афтӕ кады нысан дӕтгӕйӕ рӕнхъыты цыдысты ӕвзонг фӕсивӕд. Уӕвгӕ ахӕм патриотон акцитӕ фыццаг хатт арӕзт нӕ цӕуынц, курсантты ротӕйы командыгӕнӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕсивӕд хъуамӕ хъуыды кӕной нӕ хъӕбатыр истори. Воспитываем таким образом у суворовцев патриотизм, любовь к родине, любовь к ветеранам, чтобы память, память ветеранов, которую они нам передают, значит, чтобы она не ушла, чтобы все впитали в себя то значит, состояние любви к родине, которую имеют ветераны. Ирон театры равдыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты Волгограды. Стыр гастрольтӕ сын райдыдтой Шекспиры трагеди «Король Лирой». Уыимӕ ма театры актертӕ ног хуызы равдыстой Александр Островскийы пьесӕ «Доходное место». Ирон культурӕимӕ Волгограды театрдзаутӕ базонгӕ сты Хетӕгкаты Къостайы поэмӕйыл ӕвӕрд спектакль «Фатима»-мӕ бакӕсгӕйӕ. Уӕдӕ сывӕллӕттӕн та равдыстой Бремены музыкантты. Сентябры та гастрольтимӕ Волгограды ног эксперименталон театры артисттӕ ссӕудзысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ирыстоны курдиӕттӕ, зӕгъгӕ, фыццаг мӕскуыйаг фестиваль дыууынӕм майы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, снысан ӕй кодтой республикӕйы 100 азы бонӕн. Архайдтой дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты дӕснытӕ, ӕппӕтадӕмон конкурсты лауреаттӕ, Гнесинты номыл Уӕрӕсейы музыкалон академийы студенттӕ. Кастысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой националон кӕфтытӕ, цагътой адӕмон музыкалон инструменттыл. Уӕрӕсейы президенты цур республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Игорь Барсков архайджыты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Бузныг сын загъта, ирон адӕмон музыкӕ кӕй хъахъхъӕнынц ӕмӕ йӕ райрӕзтыл кӕй архайынц, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы къулӕй Мамсыраты Хаджумары ныв айсдзысты. Ахуыргӕнӕндоны федералон программӕмӕ гӕсгӕ цӕуы бындурон цалцӕг. Ам сног кӕндзысты бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр, фӕлӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕджы фӕстӕ номдзыд хӕстон ныв фӕстӕмӕ сног кӕндзысты. Уый фӕдыл баныхас кодтой портреты автор Цӕгӕраты Давидимӕ. Ирд ӕнкъарӕнтӕ бавзарын, уыимӕ ма ног хӕлӕрттӕ ссарын. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн бизнес-клуб «Номадс» ӕрвылмӕй аразы цымыдисаг мадзӕлттӕ. Проекты архайджытӕ архайынц сабитӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Бирӕтӕ сӕ фидӕны равзарынц аивад кӕнӕ спорт. Ацы хатт сывӕллӕттӕн сарӕзтой гимнастикӕйы урок. Фӕсивӕд фыццаг ахуыры дӕр равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фидӕны урок фӕнд кӕнынц ӕппыныдзух аразын. В первую очередь это физические нагрузки для них необходимы, потому что у них слабые мышцы, им нужно развивать вот свои, свое физическое тело. Это для них очень важно, для их здоровья в первую очередь. И, конечно же, психологические моменты здесь тоже есть, потому что они получают выброс гормонов, и это тоже положительно влияет на их здоровье. Хабӕртты равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕсут нын нӕ эфирмӕ дарддӕр дӕр, ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.